Jo don atum la di ne nu nangbom rati. Hinopik la. Lakpiklo mane. Lang jun ta. Ri. Ui. Bang lang. Nang, nang, nang. Lapulo keduk atum ke hedi. Lapulo choklemkle te arni chingtangte te an e-om aphan anta hedi ave mati. Lasi jo. Subscribe tha de. So, hello family. Good morning. Angton dam me sensan mate me phun phan lang pusi hedi. Ening aklong pen da ening jethelo de ha. Lapen bang non bang jo. La motor ma hedi, cholok lang di. La chotangdet pen lote hedi. Avia le nanglang-un bom de, mo nangthek-un-long bompo. Konat tong dam ne ho. Tang chechinine la. Lasi hedi, a-vlogs along bang hedi, nangpaklang pon bompo de, lapusi. A few moments later. Jo tangte hedi don atum, hidi nangleng-etlo, non bang he, amo pen konatsi dam ma pu, bang chipu thekthedet mati di, lasi hedi, hidi vang ronglo. Hala hedi aparnisi malom he, aparnisi mane atumi dik malom he langthepik pu ajati mane lasi hedi mane nangchelang thupruilo, apachu malom he lang mati, asok kethai ta lasi hedi laso sok kethai apot ta koson lipo ne ho. Kopai do ne ave ne di. Lasi hedi ane kecheng pen ejut an hedi ne nanglangdun thorno de, nangpaklang ponpo nangtum aphan ta jo hidi si do. Jo. Non ne hedi apor ko-an ma pulo tangte hedi 6:14 lo de, 6:14 lo non he. Arni ta vangve lang jo, lapu pensi hedi arni vangvang mati, arni vangve lang. La inghun do-o amatsi hedi arni vangvedetlo bo. Laso apotsi. Lasi, to nanglang-un bom mo. De, a-vlogs abang. Kecheng pen kejut an nanglang-un thorpo pusi hedi. Ening chetheponlo de ho angton aphan ta. A few moments later. Inglum longledet bon di lahai jo ke ho. Me hoi le. Oh, don atum jo, arni keso pen hedi. Abap le ke-ong jo la, laso ke jo he. Bap ongpik ya ho, ho la ta hedi, kephu loklo de. Chepadopik pu ajat he. Lasi hedi, nanglang-un bom tha de, lapen hedi, asap to a-cinematic video hedi, mane paklang pon-i pu, lasi hedi, lang tha de, lang me-o te hedi, aber comment section box along hedi nangpidet tha de. Oh, to ante to, lang pon tha de. बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में। अब की कमी जरा है, हर चीज खास है। अब है जो है वो समा है, तुम रह Jo, mane hedi don atum di ha hem pen hedi. Ajat ta chevanve mati. Langlung ta vanve masi hedi. Non bang lapen hedi. Lang yunami pu. Ha bang hem hu. Ha dai ho. De. Oh, to, nanglang-un bom de. Lang kang-et onglo ho. Arni ta sopik de. Do. Arni so ta hedi don atum di. Komatlo. Kopisi chethanpo ma ho. Arni keso thulok ke manang so, hala ta kevang longlo, arni so onglo kekat lo. Sopik, sopik, arni sopik. Abang ta ave ma pi. Hidi pen vang-et he jo di don atum di, ladak ahem ta hedi abang avedet ma hedi, lang ta hedi jun longledet lang ti, amatsi hedi, non bang hem si damthupo pulo de lapen he. Parke arni sopik jo. Hidi te he, damlang pulo amatsi dam un-elo bo. Arni sopik mati, mat sek ranglo non malom e. Lasi hedi, a-vlogs along bang to lapu le nangdodun bom. Yo. Lasi hedi don atum, non bang hem dampo mati, par bang hedi, an lahai hedi, chodampo, ajat dampo hedi, pare dampo dei. To, nanglang bom mo, nangchinidun bompo. Nasi dai ma, nasi doi ma pu abang hedi. To, dei. Chupai dei atum ke lagi. To, ante. A few moments later. Jo, hidi pen nangle-et hedi don atum dei, non abang hedi an chopo pulo jo. Abang an choloklo he. Jo. Supreme choloklo lata. A few moments later. Oh, jo, tangte hedi don atum. Hem hedi an chotangdet, ajat tangdet pen hedi, non abang hidi hedi, ako keklem nam ni pu pulo. Hidi an he, lasi hedi a-vlogs abang hedi, lapu le nanglang bom tha dei. Lodeng chikupon choklo jo dei don atum, an lodeng ta hedi meme jo. Upai avedetlo si dei hedi, arni sopik an mati, lasi hedi. Chikupon nangkoklo jo, upai avedetlo jo, ingrak thang theklonglo bo. An lodeng ta. Non abang ako hedi, hidi chevang thulo dei. Hidi ta choklemdun ning mati dei don atum dei, mo asang chonam lok un-e mati. Ili keduk det atum hedi. Lasi jo, lapulo. Halai mai ho, halai. Kedam loklo, nang hong he tu, hani. Kegorom, arni keso. Non si hedi don atum anta he, arni sapso nangbin chet an cholo dei. Inghun hedi, sapso papa bin chetlo. Jo. Ato daben te hedi, alom so velo iphu tekang un. He, 3 hours velo iphu tekang un. A few moments later. Jo tangte hedi don marli. Pini non abang hedi lang jun dam lang pulo, arni sopik. Lapulo keduk atum ke hedi. Lapulo choklem klete, arni chingtang tete, an e-om aphan anta hedi ave mati. Lasi jo, lang jun dam lang pulo la anta hedi. Babe phusik o lang labang he. Sita ne ante lang kangchir onglo, lasi lang jun dam si nang pulo laphan ta. Oh, kangne kalilo ho, da, damang ho. Arni ke khor khar pen, mai ning siksak lo. Uff. Nanglang bom tha lasi. Lapu keduk akahini lo dei don atum lake. Keplang akahini abang kalilo, keduk akahini lo. Uff, kagorom pen. Lang nangkang-it pen. Jo, do-etlo. Uff. Jo, don marli non abang hedi. Last lang jun bo pulo. Ore ala mes abang jo non si lang bom la. Theklonglo bo, nanglitum ta jo. Lakpiklo mane. Lakpiklo to. Ik susalo dei don atum, non lome he, meksang ason lo, netum ta. Meksang si dunde chot chot cholo he, arleng mati. Oh, ingham kreng thu-etlo jo. Lang kangchir ta. Lang jun ta. Ari. Ui. Bang lang. Nah, nah, nah. Jun pame. Subscriber atum aning oi lak jo. Lang kang-it onglo dei don atum malo. Tonang pisrao. Tai jun po ho. Uff. Alang ni keso. Lang asopik jo. Fridge ke aphi lam lo po, jun nangkokpo. Chalo. To ante don marli. Mo alomso aphi nangpaklang thupo dei. Na alomso sang chelang gorom. Oh. A few moments later. Jo don atum la hedi, ne nu nangbom reti, hinupik la. Non ma hem dam thupo pulo dei. Video along lapu le nangdodun bom dei, vang sra ho. Sarpi maring bo utho non lo me.